الفتح إلى حضرتك يا حبيب عبد الله بن علي هندوان، وإلى حضرة أبي علي بن عبد الهندوان، أبي عبد الله بن علي هندوان، أبي علي بن عبد الله هندوان، وإلى أبي عبد الله بن أحمد هندوان، وإلى أبي أحمد بن عمر هندوان، وإلى حضرة عمر هندوان، وإلى حضرة حبيب عبد الرحمن بن عبد الله هندوان، وإلى حضرة حبيب صالح بن عبد الله هندوان، وإلى حبيب أحمد بن عبد الهندوان، حبيب علي بن عبد الله هندوان، وإلى حضرة حبيب مقنون بن عبد الهندوان، أبي مهدر بن عبد الهندوان، أبي عثمان بن عبد الله هندوان، وإلى حضرة حبيب زين العابدين بن عبد الهندوان، وإلى حضرة حبيب مهدر بن عبد الرحمن هندوان، وإلى حضرة حبيب غفران بن عبد الرحمن هندوان، وإلى حضرة وزن حضرة حبيب محمد رضا بن عبد الرحمن الهندوان، وإلى حضرة حبيب عبد القادر بن صالح هندوان، أبي علي بن صالح هندوان، أبي علي بن صالح هندوان، وإلى حبيب أحمد بن صالح هندوان، وإلى حبيب عبد الله بن صالح هندوان، وإلى حضرة حبيب عبد القادر بن مهدر هندوان، أبي حسين بن عبد مهدر هندوان، وإلى حبيب عمر بن علي هندوان، وصولهم وفورهم أن الله درجتهم وينفعنا بهم وبعلم أسرارهم وبركة في الدين الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الفتح المغضوب إلى حضرة عليهم أبي ولا شهبيا يا أبي كلكم إلى حضرة الضالين. أبي محمد بن شهبيا يا أبو بكر بن شهبيا يا أبي طاهر بن شهبيا وإلى حضرة أبي صالح سقف وإلى حضرة أبي محمد بن عمر بن يحيى وإلى حضرة أبي عثمان بن محمد يحيى أبي هود بن محمد يحيى أبي طاهر بن محمد يحيى وإلى حضرة أبي موسى بن يحيى وإلى حضرة أبي علي بن موسى بن يحيى وإلى حضرة أبي عبد الله أكف أبي عبد الرحمن أكف وإلى حضرة أبي أحمد بن يحيى أبي إسماعيل بن يحيى يوسف بن أحمد بن يحيى وإلى حضرة أبي عمر بن إسماعيل بن يحيى أبي أحمد بن إسماعيل بن يحيى وإلى حضرة أبي يوسف وإلى حضرة أبي علوي بن يوسف يحيى وإلى حضرة أبي وإلى حضرة أبي وإلى حضرة أبي أحمد بن عبد القادر بن سالم عدروس وإلى حضرة أبي عمر بن طه بن يحيى وإلى حضرة أبي أحمد بن أبي كاف وإلى حضرة أبي وإلى حضرة حبيب شيخ أحمد بن يحيى وإلى حضرة أبو بكر بامبود وإلى حضرة أبي محمد بن أبو بكر بامبود أبي إدريس بن أبو بكر بامبود أبي أحمد بن أبو بكر بامبود وإلى حضرة أبي علي بامبود وإلى محمد بن جعفر بامبود وإلى حضرة حبيب محمد بن عبد الرحمن السقاف وإلى حضرة حبيب مضر السقاف وإبراهيم السقاف وإلى حضرة حبيب عبد الله بن حسين الإدريس أبي عبد القادر بن صالح إدريس أبي أحمد بن صالح أبي هاشم بن إدريس أبي أحمد بن عبد إدريس أبي أحمد بن أحمد إدريس وإلى حضرة حبيب وإلى حضرة حبيب طه بن أبي هاشم يحيى وسننا حضرة حبيب محمد رضا عنوان وسنهم وفرهم أن الله درجتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفقير حبيب محمد رضا بن عبد الرحمن هندوان وإلى حضرة حبيب مهدر بن عبد الله بن عبد الرحمن هندوان وإلى حبيب غفران بن عبد الرحمن هندوان وإلى روحي شريف أولياء بنت عبد الرحمن هندوان وإلى شريفة هج شريفة وإلى روحي وإلى روح أحمد هج أحمد الصالحة وإلى روحي هجوك سكر لوينا وإلى روحي وإلى روحي أمتك الفاقر أبي هج ودر أمي هج زبيدة وإلى روحي ولد حسين وإلى روحي أمتك الفاقر عمي هج بدر الدين هج أمينة وإلى روحي جدتي وإلى روحي جدي هج رضوان هج خديجة وصونهم وفورهم وسننا روح عبد الرحمن بن عبد الله بن صالح بن عبد الرحمن وسنهم وفورهم أن الله درجتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمنا عمتنا وخالنا وخالتنا وبنينا وبناتنا وإلى أرواح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ويصلنا روح عبدك الفقير
المرسلين حبيب محمد رضا بن عبد الرحمن النوان وسونهم وفرهم اللهم اغفر لهم وارحمهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نرجو تقربنا الله ذكري فنعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه اللهم صل وسلم. على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل اللهم عليه صل على وسلم. سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. صلى الله عليك يا محمد يا رسول الله. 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 صلى الله عليك يا محمد
محمد يا رسول الله صلى الله عليك يا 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 محمد يا رسول الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 يا الله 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 يا رحمن يا رحيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله اللهم صل وصحبه على وسلم حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسوس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa awladana وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. وبعد, yang pertama alhamdulillah kita semua tentu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah sampai saat ini malam hari ini kita semua masih dilimpah curahkan nikmat-nikmat yang begitu banyak yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, yang tentunya sebisa mungkin kita gunakan nikmat itu untuk ibadah kepada Allah. Sehingga dengan syukur kita kepada Allah, mudah-mudahan senantiasa kesananya akan diberikan nikmat yang lebih banyak lagi oleh Allah. Usia kita dipanjangkan, disehatkan, urusan kita dimudahkan, urusan kita digampangkan, kehidupan kita diberkahi. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa terlimpah curahkan kepada kekasih Allah, panutan kita, suri tauladan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarganya yang mulia, sahabatnya yang mulia, dan semoga sampai kepada kita sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kelak semuanya dikumpulkan bersama Nabi besar Muhammad di dalam surga bersama Nabi besar Muhammad, kelak mendapat syafaat dari Nabi Muhammad, mendapat pertolongan dari Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah malam hari ini
walaupun satu tempat, akan tetapi niat kita banyak. Alhamdulillah. Apa saja? Niat yang pertama, kita menghadiri haul. Ya, haul. Guru kita Al-Habib Solhan Al-Hinduan. Yang kedua, kita juga niat menghadiri, mensyiarkan majelis rutinan tiap malam Rabu. Dan kita juga niat malam hari ini menyambut lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga walaupun satu tempat, insya Allah pahala kita banyak. Rahmat yang Allah berikan kepada kita banyak. Amin ya rabbal alamin. Nah, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kenapa kita semua ketika datang bulan Rabiul Awal, datang bulan Maulid, yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalamnya dilahirkan, kita dianjurkan untuk mensyiarkan, meramaikan, membesarkan hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu manfaat, keutamaan dan faedahnya kembali untuk kita, bukan untuk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang di masjid mengadakan perayaan Maulid, kembali manfaatnya untuk mereka. Yang di musola mengadakan perayaan Maulid, manfaatnya kembali untuk mereka. Bahkan ketika di rumah-rumah kita bacakan perayaan Maulid Nabi, maka niscaya manfaat, keutamaan, faedah akan kembali ke dalam rumah-rumah kita. Amin ya rabbal. Karena Nabi Muhammad itu sudah enggak butuh sama kita. Kita semua yang butuh terhadap Nabi besar Muhammad, dunia sampai akhirat. Di dunia jelas, ya, jangankan segala macamnya, solatnya kita yang Allah wajibkan setiap hari 5 kali, itu kalau tidak dibacakan solawat kepada Nabi di dalam tasyahud, maka solat kita tidak akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ada yang berani, saya solat tapi di dalam tasyahudnya solawatnya saya lewat saja. Saya yakin seluruh manusia yang hidup di alam dunia ini enggak ada yang berani, walaupun mereka Wahabi. Pasti mereka membaca solawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini di dunia ya ikhwan. Di dunia kita sudah membutuhkan pertolongan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga di dalam solat kita harus solawat kepada Rasulullah. Orang yang solatnya enggak dibacakan solawat, maka tidak akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Begitu juga amaliyah yang lainnya. Ketika kita nuntut ilmu, ketika kita sedekah, ketika kita infak, ketika kita haji, umroh dan amaliyah-amaliyah yang lainnya, itu semua sumbernya datang dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sehingga wajar kalau kita pengikut Rasulullah, kalau kita mengaku pengikut dan mengaku menjadi umat Sayyiduna Muhammad, kemudian kita datang bulan Maulid merayakan hari kelahirannya, entah di masjid, entah di musola, entah di majelis-majelis ilmu, kalau bisa di rumah-rumah kita semua. Amin ya rabbal alamin. Berapa sih modalnya ngadain perayaan Maulid? Hah? Gak banyak. Banyakan mensekolahkan anak kita ke dokter. Berapa juta coba? Puluhan juta, ratusan juta. Bener tak beli? Iya, kuliah per semester pira biaya ikut kuliah. Iya. Perayaan Maulid nggak mahal lah negara. Yang penting ada air, ada kopi, ala kadarnya. Kemudian kita bacakan perayaan Maulid. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, Ya Rabbi sholli alaihi wasallim, Ya Rabbi sholli ala Muhammad waftah minal khairi
kulla mughlaq ya Rabbi Muhammad ya Rabbi salli alaihi. Insya siap di rumah kita bacakan maulid. Lah sing siap wong pira gini. Hah? Siap tabligh? Kudu siap. Kalau kita mengaku ahlus sunnah wal jamaah, kalau kita mengaku pecinta habaib, apalagi mengaku pecinta Nabi, harus siap mengadakan pembacaan maulid di rumah-rumah kita, insya Allah. Wajib nganggo bayar kiai ini langka, beli usah ngundang kiai. Baca bedewek beri anak putu. Iya bu, nganggo biaya beli makanan go. Beli, iya kan? Anak putu, alhamdulillah pada bisa baca. Ayo dikumpulkan barang, ayo nang baca mulut. Apa sih bu, acara apa? Lakin ki bulan maulid, bulan lahirnya Nabi besar Muhammad. Ayo kita rayakan sekedarnya. Kalau enggak mampu, kalau mampu bikin yang besar. Oh ya, enggak ada ruginya. Toh kita dapat rezeki datangnya karena Nabi Muhammad. Kita jadi orang kaya, kita kaya karena Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ma khalaqtul aflak, kata Allah. Di dalam hadis qudsi Allah Ta'ala tegaskan, jika karena bukan engkau wahai Muhammad, jika karena bukan engkau, maka niscaya alam semesta ini tidak akan Allah ciptakan. Gak mungkin hidup di alam dunia. Gak mungkin kita menikmati kopi, menikmati syahi, menikmati makanan, buah-buahan yang enak. Itu semua ada karena adanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga niatkan saja dulu. Ya, mudah-mudahan bisa setelah niat. Kalau sudah pasang niat, nanti tinggal cari hari yang cocok. Ya, kira-kira kapan ini bikin perayaan maulid di rumah kita masing-masing, insya Allah. Sehingga ulama dari kalangan ahlus sunnah wal jamaah, Al-Imam Ma'ruf Al-Qurhi, beliau mengatakan, man hayya ta'aman, barang siapa yang menyiapkan makanan. Ya kan biasanya kalau sudah acara maulid itu yang namanya makanan, minuman mesti ada. Walaupun tidak ada yang memaksa, pasti ada. Kata beliau, man hayya ta'aman, barang siapa yang menyediakan makanan, menyediakan minuman. Untuk apa? Li'ajli qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jama'a ikhwanan, lalu dia mengumpulkan saudara-saudaranya, dia kumpulkan tetangganya, dia undang sanak familinya. Wa auqada sirajan, lalu dia perbagus tempatnya, lampu-lampunya dibikin terang, dikasih segala macam perhiasan. Untuk apa? Menyambut hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala bisa jadidan, dan dia memakai pakaian yang baru. Kalau ada rezeki yang belum punya pakaian baru, beli, mumpung masih berada di bulan maulid. Pakai pakaian yang baru. Wa tabakhara, kemudian dia nyalakan buhur pewangi. Ya, barangkin buhurnya lagi langka rupanya. Iya, stoknya kentongan. Ya. Pakai wangi-wangi. Wa ta'attara, dan juga kita disunahkan untuk memakai minyak wangi. Ya, buhur, minyak wangi. Kalau untuk ibadah ini sunnah. Ya, sunnah yang wangi-wangi. Untuk apa itu semua? Ta'ziman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena untuk memuliakan, menghormati, membesarkan hari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasyarahullah yaumal qiyamah, maka niscaya Allah bangkitkan orang yang semacam itu pada hari kiamat, ma'al firqatil ula minan nabiyyin,
bersama kelompok yang pertama, yaitu bersama para nabi. Amin ya rabbal subhanallah. Ya, kita yang menghidupkan perayaan Maulid Nabi, kata Al-Imam Ma'ruf Al-Qurhi, kelak Allah bangkitkan kita semua bersama para nabi. Amin ya rabbal alamin. Wa kana fi a'la illiyin, dan kelak Allah tempatkan kita semua di tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Siap merayakan Maulid Nabi besar Muhammad? Insya Allah. Ya siap, beli siap, kudu siap. Ya, kepengen nganggo biaya bisa, kepengen gratis bisa. Aja ning umay disetel dangdutan baik. Ya, setel sendal petal lah. Disetel lagu apa maning? Mujair mundur lah. Iya. Disetel apa maning? Sing lagu viral zaman segini kah? Podok-podok lah. Jangan, ya wis malaikatnya bubar kan urusannya. Ya, sekali-kali bacakan ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Insya Allah, mudah-mudahan ya umat-umat Tegalurung kabeh mampu melaksanakan perayaan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian dikatakan man hadara Maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa 'azama qadrah faqad faza bil iman. Barang siapa yang membesar-besarkan hari lahir Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan memuliakan serta mengistimewakan, faqad faza bil iman, maka sungguh ia akan memperoleh kebahagiaan dengan penuh keimanan. Pengen tabli uripe bahagia, pengen tabli uripe seneng, rayakan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya aja kalah bari ulang tahunnya kula sampean. Kadang-kadang anak ulang tahun wah rame, istri ulang tahun pesta. Iya apa maning? Hari pernikahan ayo jalan-jalan pesta. Giliran hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam buh beli weruh. Iya, bisane melu-meluan bae yakun gawis alhamdulillah. Ya bagus, melu-meluan ku bagus. Tapi syukur-syukur kalau bisa kita adakan di rumah kita masing-masing. Insya Allah. Ya, nanti malam Senin ini ada perayaan Maulid di rumahnya Haji siapa tuh? Haji Tony, malam Minggu atau malam Senin kan? Malam Minggu ya? Ya Haji Tony itu, bagus. Ya, kalau bisa tiap tahun, insya Allah. Yang lain boleh mengikuti. Iya, priwe Haji Tony bisa ngadakan kicaran ya priben takon Haji Tony. Ya, gampang beli angel beli apa? Gampang. Yang penting niatnya besar, insya Allah. Nah, sehingga dengan perayaan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman kita akan bertambah, keyakinan kita, kecintaan kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam akan semakin besar. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian ketika perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kita rayakan di rumah kita masing-masing, dimanapun ada acara perayaan kelahiran Nabi kita hadir, ya maka disitulah kesempatan istimewa, kesempatan besar, karena di bulan-bulan yang mulia itu, ya bulannya sih bulan biasa-biasa saja. Justru karena Rasul sallallahu alaihi wasallam dilahirkan di bulan Rabiul Awal, maka Rabiul Awal menjadi bulan yang mulia. Ya, makanya timbul pertanyaan, kenapa Rasulullah dilahirkan di bulan Rabiul Awal?
yang tidak ada kemuliaan sama sekali. Kenapa Rasul dilahirkan di hari Senin yang nggak ada kemuliaan sama sekali? Ya kan? Apa jawabannya? Ya justru itu. Kenapa nggak di bulan Ramadan? Ya, banyak kemuliaan nuzulul Quran, apalagi ya, Lailatul Qadar, orang yang ibadah dilipat ganda pahalanya. Kenapa nggak di bulan Ramadan? Kenapa nggak di hari Jumat Sayyidul Ayyam? Kok harinya hari Senin, bulannya bulan Rabiul Awal yang nggak dikenal keutamaan dan keistimewaannya. Justru itu Allah pilih lahirkan kekasihnya di bulan Rabiul Awal di hari Senin yang biasa-biasa saja. Untuk apa? Menunjukkan orang yang terlahir ini bukan sembarang manusia, sehingga bulan Rabiul Awal ikut menjadi bulan yang mulia karena lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari Senin menjadi hari yang mulia karena di hari Senin dilahirkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita disunahkan untuk berpuasa setiap hari Senin. Ini juga merupakan dalil, ya, merupakan dalil kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam merayakan hari kelahirannya sendiri. Betul? Iya, ketika ditanya kenapa sih wahai Rasul berpuasa pada hari Senin? Kenapa berpuasa pada hari Senin? Karena aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, aku terlahir pada hari Senin. Syukuran aku kepada Allah dengan menjalankan satu ibadah, yaitu berpuasa semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Sehingga banyak macam dan banyak cara untuk kita memeriahkan hari lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan puasa bisa, dengan mengadakan pengajian boleh, dengan mengadakan hataman Al-Quran bisa, dengan bersedekah, berinfak bisa, banyak cara. Yang penting cara itu tidak melenceng dari Al-Quran, tidak melenceng dari hukum-hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajib kita merayakan kelahiran Nabi, sedekah bai'ah. Dina apa sih Je? Dina Senin tanggal pira? Tanggal 12 Rabiul Awal. Ya wis tanggal 12 insyaallah kula kepengen sedekah, kepengen infak 10 juta. Oli tak beli? Oli pisan oli. Oh ya, oli pisan. Oli pisan. Oh ya. Ya daripada 10 juta nganggo infak KBJ masih mending nganggo ngundang muludan baelah supaya si mangan jabure pirang-pirang. Mangga. Ya kan, mengumpulkan banyak orang, lebih daripada 40 orang, doanya insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Banyak cara. Yang belum punya rezeki dengan berpuasa saja boleh. Yang belum punya rezeki bagaimana dengan menghatamkan Al-Quran selama 1 bulan, apakah boleh? Boleh. Ake sing oli ake wis gampang-gampang. Ya laka sing angel. Islam iku laka sing angel, gampang. Sing penting kula sampean duwe niat. Duwe niat merayakan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Karena dengan kita menghadiri ataupun mengadakan perayaan-perayaan tersebut, manfaatnya kembali untuk kita semua. Amin ya rabbal. Ya sama dengan menghadiri majelis ilmu tiap malam Rebo. Manfaatnya untuk siapa? Untuk kita. Yang belum tahu tentang sholat akhirnya menjadi tahu. Alhamdulillah. Yang belum tahu penyakit-penyakit hati dan bagaimana cara mengobatinya akhirnya menjadi faham. Alhamdulillah untuk kita semuanya. Dan juga termasuk kita semua alhamdulillah malam hari ini menghadiri haul, yaitu mendoakan abahnya Habib Zain, yaitu Al-Habib Solhan.
atau Habib Ridho. Ya, mudah-mudahan amaliyah ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, salahnya mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan kemuliaan bulan Maulid ini derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita mendoakan orang yang mati butuh. Ya, orang yang sudah mati tentunya sangat-sangat butuh kepada doa dari kita yang masih hidup, terutama dari anak-anak dan dari keluarganya. Oleh karena itu saya anjurkan, ketika orang tua kita telah meninggal dunia, maka kita ini jadilah anak yang soleh-soleha. Usahakan agar apa? Agar orang tua kita yang telah mendahului kita merasa bahagia, masih mendapatkan kiriman pahala dari anak-anak yang soleh dan solehah. Karena untuk berbakti kepada kedua orang tua itu nggak ada batasnya. Orang tua telah meninggal dunia, apakah masih bisa untuk kita berbakti? Masih bisa. Ya, dengan apa? Dengan kita bersedekah, kirimkan pahalanya untuk orang yang telah meninggal dunia. Dengan kita mengadakan perayaan Maulid, kirimkan hadiah pahalanya untuk orang yang telah meninggal dunia. Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu wa ardhah, beliau pernah meriwayatkan di dalam satu hadis tentang orang yang telah meninggal dunia. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yaumul Id," apabila datang hari raya Idul Fitri, "wa idza kana yaumul Ashri," dan apabila datang hari raya Idul Adha, "wa idza kana yaumul Jum'atil ula min syahri Rajab," dan apabila datang hari Jumat pertama di bulan Rajab, "wa idza kana lailatun nisfi min Sya'ban," dan apabila datang malam nisfu Sya'ban, "wa idza kana lailatul Jum'ah," dan apabila datang setiap malam Jumat. Ada 5 tempat. Pertama, malam hari raya Idul Fitri. Kedua, malam hari raya Idul Adha. Ketiga, setiap Jumat pertama di bulan Rajab. Keempat, setiap malam nisfu Sa'ban. Dan kelima, setiap malam Jumat. Ini yang sering setiap malam Jumat, berarti seminggu sekali. Ya Bu, ini perhatikan, seminggu sekali berarti setiap malam Jumat. Di 5 tempat ini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakhrujul amwat, mayit-mayit itu keluar dari kuburnya. Orang yang telah meninggal dunia, ya, pada 5 tempat ini mereka semua Allah bangkitkan keluar dari alam kubur. Yakhrujunal amwat wa yagifuna ala abwabi darihim, dan mereka semua akan berdiri di pintu-pintu rumah mereka. Ya. Makanya kalau ada pertanyaan apakah orang mati itu datang ke rumah, ya ini jawabannya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada 5 tempat itu mereka dibangkitkan oleh Allah, mereka datang ke rumah masing-masing. Yagifuna ala abwabi buyutihim wa yaqulun, dan mereka mengatakan, apa yang mereka katakan kepada kita yang masih hidup ini? Tarahamu alaina fi hadhihi laila bis sadaqah walau biluqmah min hubzin. Kata mayit yang datang ke rumah kita ini, tarahamu alaina, kasihanilah kami semua, kasihanilah kami semua pada malam ini dengan sedekah kalian, walaupun dengan sepotong roti. Artinya apa? Mereka sangat-sangat mengharapkan hadiah pahala dari kita orang yang masih hidup. Tarahamu alaina fi hadhihi lailah bis sadaqah walau biluqmah min hubzin fa inna muhtajuna ilaiha. Maka sungguh kami semua sangat-sangat membutuhkan itu.
Ya, mereka orang yang telah meninggal dunia sangat-sangat butuh kepada kiriman hadiah pahala dari kita yang masih hidup. Fa'ilam yajidu, maka jikalau tidak mendapatkan apa-apa dari orang yang masih hidup, ya orang yang masih hidupnya naudzubillah beler, enggak baca Yasin, enggak baca tahlil, enggak baca apalagi surat-surat pendek kemudian dihadiahkan kepada orang yang telah meninggal dunia, tahassaru, mereka akan merasa rugi, kembali ke alam kuburnya dalam keadaan sedih, tidak mendapatkan apa-apa. Naudzubillahi min dzalik. Maka insya Allah saya yakin Habib Sulhan malam hari ini balik ke alam kuburnya dalam keadaan senyum, dalam keadaan bahagia, dalam keadaan gembira, dalam keadaan membawa bekal yang begitu banyak untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita yang masih hidup, persiapkan diri kita untuk menghadapi kematian. Jangan sampai menyesal, karena penyesalan itu adanya di akhir, bukan di awal. Yang namanya penyesalan pasti di akhir, betul? Iya. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la sadaqanna wa akunanna minas salihin. Ini penyesalan orang yang mau meninggal dunia ini. Ketika ruhnya mau dicabut oleh Allah, baru sadar dia. Rabbi laula akhartani, ya Allah, apakah engkau tidak menunda ajalku walaupun sedikit saja? Nganyang, wis arepan dicabut ning malaikat Israel nembe nganyang. Iya beli bisa. Iya, kula sampean dudu Nabi Musa. Nabi Musa ketekan malaikat Israel ditabok. Ya kula sampean beli bisa apa-apa. Nganyang, wis beli bisa nganyang. Iya, harga mati, harga kuburan. Rabbi laula akhartani, ya Allah, tolong berilah waktu sedikit saja. Untuk apa? Hah? Untuk? Iya. La sodakanna, niscaya aku akan bersedekah. Wa akunanna minas solihin, dan niscaya aku akan taubat, aku akan berusaha untuk menjadi orang yang soleh. Tapi apalah daya, waktu sudah habis. Walaupun nganyang, ya, walaupun minta waktu, nggak dihawil lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga mumpung kita masih hidup, ya masih sehat, perbanyak amalia ibadah, dan jangan lupakan orang-orang yang telah mendahului kita dengan kita kirimkan Fatihah, kirimkan Yasin, kirimkan tahlil, kirimkan segala macam amalia ibadah kita, pahalanya kepada orang yang telah meninggal dunia, karena mereka sangat-sangat membutuhkan pahala dari kita yang masih hidup. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yafi ni'amahu wa yafi mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ajal wa sil wa zakaba thawaba ma qara'na min al-Qur'anil 'azim wa ma qulna min qawli la ilaha illallah ma subhanallah ma astaghfarna ma sallaina ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dzalika wa nudhil hadrat sayyidina wa habibina wa syafiina wa nuri قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وصلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح الصحابة الكرام وجميع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين خصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى رب روحي وجسدي حبيب حسن بهر ثم إلى روح عبد الحبيب يوسف بن أحمد بن يحيى وإلى روح عبد الحبيب محمد بن عبد المسيح وإلى روح عبد الحبيب عمر بن طه ثم إلى روح عبد الحبيب محمد بن ظاهر الحداد وإلى أرواح من أولياء من مشارق الأرض إلى مغاربها بريها ثم إلى روح عبد الشرقة العباد والبلاد
بلد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وإلى رقد الأنفس الأبي عمر بن عبد الرحمن الأطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس وأوصلهم وفروهم وإلى روح من السمعنا ها هنا وتلون لأجل وسبب الحبيب صلحا بن عبد الرحمن الهندوان وإلى أرواح والدنا ووالدكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم عنهم اللهم اغفر جميع الذنوب والسيئات وارفعهم به عندك إلى أعلى الدرجات واخلفهم بأولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة الحسنة والعاقب الصالح اللهم ادخل في قبورهم روح وريحان والفساد والأمان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين عان اللهم اجبر انكسارنا واقبل دعاءنا واهدم بالصالحات أعمالنا على الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راضنا ولا تهينا اللهم في غفلة ولا تهنا على غيره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم كما أحييتنا عليها فأمتنا عليها غير مفتون ولا ضال ولا مضل ولا مغير ولا مبدل وأنت حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي آمين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أشرت لنعدي من أوصافه تهيي القلوب تهيج الأشيانا والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون سنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمده صفة ربنا وهدانا وإذ امتززنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مهداره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبل أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطأنا واسلكنا في نهج ظاهر المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك ذو العاد أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال هب لنا وهب لمن ودوى من والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق طالبا أوصانا والحاضرين والسعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاء الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي وعاجلا أرضانا واقضي لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات واصلحا نقبانا يا ربي واجمعنا وبهبا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ظهر قدره الصبا أقصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد
المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وإلى حضرة الرسول وبنية القبول بسر إن شاء الله perangkat gini tajir kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين والمرسلين الصلاة والسلام عليك وعليكم يا أنبياء الله وعليكم وعلى عليكم وأصحابكم أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا ذاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده نحمدك على جميع نعمك ما علمنا منها وما لم نعلم ونشكرك على جميع نعمك ما علمنا منها وما لم نعلم وعلى كل حال اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأشياعه وأتباعه وحزبه وعترته وأهل بيته اللهم اجعل ثواب ذلك في صحائف صلى الله عليه وسلم اللهم وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعث المقام المحمود الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد اللهم احشرنا والحاضرين في زمرته وعبدنا على سنته واستعملنا بطاعته وأردنا حوضه واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نذمع بعدها أبدا يا رب العالمين ثم في صحائفه آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين ثم في صحائفه أصحاب الحادي المهديين والراشدين وذوي القدر العلي والفخر الجليل ساداتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي ثم في الصحائف السبطين الشهيدين المكرمين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين والعمين الشريفين عند الله وعند الناس الحمزة وأبي الفضل العباس والأنصار والمهاجرين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين وجميع الصحابة والتابعين وتابع تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عنهم والأربعة الأئمة مجتهدين ومقلدهم في الدين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا في صحائف منشي هذه البردة سيد شرف الدين أبو عبد الله محمد بن سعيد البوسيري اللهم انفعنا ببركاتهم في الدين والدنيا والآخرة ثم في صحائف أولياء الله تعالى جميعا من أقداب وأنجاب وأوداد وأبدال ورجال الغيب من مشارق الأرض إلى مغاربها أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم يا رب العالمين اللهم انفعنا وأنفعنا ببركاتهم وأمدنا من إمدادهم والحظنا في من لحظاتهم وأعدنا علينا وعلى الحاضرين وعلى جميع المسلمين من بركاتهم وبركات علومهم وأنفاسهم الطاهرات في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين ثم في صحائفنا وصحائف الحاضرين والسامعين ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا مباركا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا وما علينا شقيا ولا محروما
ولا ماثورا ولا موزورا ولا عن بابك مطرودا هب اللهم بفضلك موسئنا لمحسننا لعاملين وعالمين لعاملين وعاملين لخلصين وحبنا جميعا بمنك وكرمك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم وأقبلنا عليها غير مفضون ولا مفائنين ولا مغيرين ولا مبدلين ويا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ما سألك منه عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبنية القبول وإلى حضرة الرسول بسر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.